Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asón Rohingya Unity? Unity. Obosta dekón na mujahed ólor. Bir polowan, bir mujahed. Hare hoó, só duniyair itihasor fatar mazé Rohingyattún nokcóttu háñsi no zaiboi. Aziya prai 10 bosóror matát goillé goi. Aij foijjonto Rohingya iín foórai no fele. Iínoré bout zone gali guluc, mani, bout dhoilla tana tishnigi dile asé. Rakhe Allah mare ke, mare Allah rakhe ke? Hotá buijjó né? Allah rakhe de ítare, honikiyór kudurot nai, wa tu'izzu man tasha. Allah zare izzot de, tar honikiyór kudurot nai, wa tudhillu man tasha, beizzoti goríbolla. Allah zare beizzoti gore, tare izzot dibolla honikiyór kudurot nai. Só Allah practical nomda hottú hoçainne só sai. Ehón duniyaiwala obak ói zargoi. Ehón duniyaiwala taajjub ói zargoi. Iín no ki sóhi háti mujahed, ziínor galottún abul zabul hotá ól neillil, báiyain ól, touba gorí felo. Iínor hoó de, amanam ba shom ke ruze jang bini pushtaman. Zuddór moidanor mazé añárar sína no dekíba, añárar fith dekíba de. 24 gónta añára bahaduror moto, وہ سنگ گرا جو حائل ہے راستے سے ہٹا کر دم لیں گے۔ ہم راہ حق کے رہنو ہے، منزل پہ ہی جا کر دم لیں گے۔ Iín eri hoiyé de. Añára hókkor rasta de hoiya. Monzilot zaiyóre añára niyác felaiyum de. Zetodin Arkan sádin azad gorí no fari, etodin ei Arkan iyanore ki no gorim. Cúri no diyum, ei no diyum. Noóile nizor dec Arkan sádin ówa foribó, noóile nizor rokto loiyóre nizor dec rongin ówa foribó. Iín nizor Abu Ammaror hotá, iín Abu Ammar hoiyé de hotá iín. Añí aziye fúnni, háliye fúnni, Banglar hóborottú hoór hotá iín. Banglattú hoór mani oinno oinno duniyaiwala yó fúner hotá iín, ítara yó hoór. Ó Allah, añárar háyat zeto, añárar sul zeto, íbar háyat zeto, íbar háyatore barái don Allah. Íbar hátor mazé añárar Arkanore azadi nosib formon. Ze manúic Abu Ammaror fúañti háitte duñijje, ine íbar itihasore buli no farer. En honodin no táibo zedin íbattú tahajjud namaz naga óiye. Ze tahajjud namazore añárar jonabe Rosule Mokbul sallallahu alaihi wasallam foijje, sunnote muakkada banai diye, endilla tahajjud namaz, e añárar Abu Ammar Al-Jununi tún ki no za, goli no za, fót no óiye buli hoór. Ó báiyain ól, añár hotá zodi lamba óileyo, kintu na cúndor hotá hoiram hoódde óile, onora añár clip añár uore back di fariban. Kintu añár hotá zodi misá hotá hoiram hoódde óile, Allar hañsé laanot óibo, laanatullahi alal kadibin. Kintu iín practical añí dekí de, añí Nagpuror, añár Nagpuror mazé zaiyóre, e mujahed óle áte, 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 no buzón, appiyor zamaire kotol goijjé de, cóhid goijjé de, tir tolowar nái to, ostro bistro gan nái to, cúdu ende durot bir palowan óle naraye takbir hoiyóre, sinar mazé kalmar, boutare kalmar, kiyóre gulire bañdí loi, Nagpuror mazé goli, endilla tana cókot goliyóre ki goijjé? Hamla goijjé, Allah taalaye kamiyab goijjé. Goijjé ki no goré, onora sóke dekón. Itihasor fatat no táibo, endilla goríyore, e Rohingyar fuainde bagor moto himmot loiyóre, e kafer ólore bage dór dóri fiaijja sulaman sulaiyé de. Itihasor fatar mazé no táibo. Sirif e Allar woli uggúa, uggúa imam sáb, uggúa Allar pak zagar uggúa imam sáb, uggúa hafiz Kuran. Wallah, keén goríyore ducmon loi mukabela gorí aziya koumore hoddúr foijjonto ainné. Incállah, tumma incállah, e koumor ei jomaat ibá, incállah, añí acá gorír Arkanor zominottún no furaibo. Báiyain ól, dua goríba, no buzódde ítara buzíbar cesta goríba. Allah taalaye fottí ek báiyaindóre dua goríbolla, buzíbolla kobul gorí louk. Añárar báiyaindóre yaki torki logi aró samne endilla beci boçiyóre ducmon loi mukabela gorí nizor ziyán niki mori giyói de ekkán zomin asé, yíanor mazé قال الله قال رسول الله jhandare bouthale uçáibolla toufik douk. Fottí ek baindore nizor jan diyóre, nizor decóre rokká goríbolla, hefazot goríbolla toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.